Grüß di zurück in The Long Dark. Kurz en Blick. So. Ich hab jetzt nur kurz müssen en Ton a bissel leiser dran am neichen Headset. Neich is gut gesagt. Es is einfach nur des von der PlayStation 4 mitgenommene. So. Was hammer da alles herinnen? Wow. Angelzeug werren mer auf jeden Fall brauchen. Na, Planänderung. Mir werren jetzt einmal nur das Nötigste einstecken. Und den Rest werren mer uns zusammenschnorren auf der Reise, die mer jetzt dann bald einmal vorhaben. Ich will zuerst mit euch da oba. Schüsse am See. Du hast eine Notiz mit Details zu möglichen Aktivitäten der Waldflüsterer rund um den Rätselsee gefunden. Es is Mittag. Aber der gute Mann muss sich eh erst erholen, weil der schaut nämlich relativ angedäpscht aus, wie man so schön sagt. Na ja, bitte. Alles da, was mer brauchen. Mackenzies Hemd, das kennt mer eam, aber wart einmal. Plus 0,4, Aktionen. Weißt was? Alles, was mer net unbedingt brauchen, zerstören. Schau, is alles durchnässt eigentlich. Sehr gut. Das freut Klein Kenny wieder. So. Metallschrott, fünf Metallschrott. Okay. Wo tun mer jetzt da diesen Pelz dabei eini? Weil da is alles voll in den Schrank. Ja. Wie viel wiegt denn der überhaupt? Ein Dreiviertel Kilo, den werren mer wieder einbringen. Bingo. Die Birkenrinde geht's ja noch aus. Da kann man Tee herstellen. Coole Sache, man. Wir werden aber zuerst müssen den guten Herrn a bissel a Feuer machen. Wir probieren's. Komm schon, komm, komm, komm. Ah, das is immer so a Glücksspiel, weißt? Na komm. Unsere Sachen müssen a bissel trocknen. 98, 77. Reparieren. Das passt mer schon. Ah, uns fehlt Stoff. Haben wir nicht irgendwo Zeitungen? Da, Aktionen. Zunderbündel, bitteschön. Tun mer noch einmal. Kost net viel und die Zeit vergeht a. So. Zurück. Dann dan mer mal do zwei um. Schau her. Mir haben eigentlich eh nur des mit. Einmal ablegen. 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 So. Ich hoff, dass das bald trocken is. So. Brennstoff hinzufügen. So. Wir müssen das jetzt da bissel trocknen lassen. Dann brauchen mer Ja, gehört dazu. So. Wir brauchen zwei Birkenrinden für den Tee. Ah, okay, das dauert ein bissel. Okay. Das gibt uns natürlich. Kann man. Wart einmal, wo kann man denn? Kann man das da irgendwie? Ich muss mich da ein bissel. Okay, 3 Stunden. Saat, wart einmal, da war das. Aktionen. Zerlegen. Dann Aktionen zerlegen. Genau. Und Aktionen zerlegen. Sehr gut. Und wir haben wieder Stoff dabei. So, wie schaut's jetzt mit Essen aus? Ah, da wird er ein bissel was benötigen, der junge Mann mit dem alten Gesicht. So. Brav. Essen. Okay, geben wir mal ein bissel was. Boah, dass du in dem Spiel so schauen musst, dass dei Ausrüstung gepflegt is und alles drum und dran. Da haben wir natürlich nix mehr. Was können wir da noch einschmeißen? Dich. Da hätten wir zig Quadrilliarden Bücher. So. Eins, zwei, drei. Zack. Brack. 4 Stunden. Und da dürfte auch schon alles trocken sein. Mei, ist das herrlich, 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 herrlich. Mensch, ehrlich. Trinken. So, da. Jetzt klappt's mit der Verdauung auch. Wie viel Zeit haben wir denn noch? 4 Stunden. Okay. Der Wolfspelz ist in Ordnung. Was kenne ma dabei ablegen, was ma für den heutigen Tag oder für die jetztige Tour, die ma jetzt angängen, net brauchen? Dann a bissel an Stoff. Die Steine. Die Dose. Na, die nemme ma mit. Die Beef Jerky kann ma essen, das is für normal kein Problem. Bingo. Schaut gut aus. So, mein Freund, jetzt ziehen ma die wieder an. Anziehen. Anziehen. Was, dass ich da jetzt net viel was durcheinander bring. Anziehen. Ah, da hammer noch was. Anziehen. Da hammer nix, da hammer nix. Ausziehen, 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 ausziehen. Wir brauchen Rehe. Rehe und wann's gut geht, wie spät ist's denn? Kurz vor der Nacht. Is ja nur gut, dass ma im trostlosen Marschland a bissel was zurückgelassen haben. Was uns vielleicht später den Arsch retten könnte. Na gut, wir schauen jetzt mal weiter. Wo müssen wir überhaupt hin? Bis zu diesen Eisfischerhütten und dann müssen wir uns rechts halten. Okay. Aber ich glaub kaum, dass bei diesem schönen Wetter was los sein wird am See. Wart mal ganz kurz. So, ich huck nämlich immer wieder mit dem Oberschenkel, oder mein Fuß is immer wieder unterm Oberschenkel eingekeilt, so dass mein Fuß immer einschlaft. Leer, leer. So. Wir sind richtig. Wir behalten jetzt diesen Kurs bei. Boah, das müssen wir auch noch alles abgrasen eigentlich. Mensch, Junge. Du schnaubst ja wie, weiß ich net, wie a Dampfross bergauf. Also der Rätselsee is ja größer, wie ich geglaubt hab anfangs. Ui, wir müssen uns eh schon tummeln. Shit. Looks like someone found trouble. Ja. Aber den nehmen wir mit. Ich ahne Wölfe. Also unserm Will bleibt nichts erspart. Danke, Astrid, ehrlich. leave me alone. I'm not opening this door for anyone. It's okay. I'm not here to take anything from you. Are you with the Forest Talkers? I am, but I'm not letting you in. They killed my friend. How do I know you aren't one of them? You don't, but I'm not. Name's Mackenzie. And I'm way too stubborn to just leave you out here all by yourself. You'll have to trust me. Seems like I don't have much of a choice. We left most of our supplies at the old logging camp while we fished here. Can you get them for me? I can try. There's more. In that abandoned dam, we found evidence that proves there shouldn't be logging in Mystery Lake. I need that evidence. Documents nobody wanted to be found. We hid them until we could retrieve them. Under a floor tile at the bottom of the stairwell. If you can help me get the documents back, wow, it'd be a huge win for the environment. If you care about, you know, living in the world. I have a feeling the world has bigger problems right now, but I'll see what I can do. Here's the key to the trailer where we stashed our supplies. I'll slide it under the door. Oh. Es wird immer interessanter. Mit dem hab ich net gerechnet, dass es da doch noch Überlebende gibt. Ja, wir könnten eigentlich zurückschwatteln. Müssen wir sogar, wir müssen da net da bleiben, hilft ja nix, weil ich schau auf die Uhr. Boah. Also well, wir haben noch einiges zu tun, dir sag ich's. 2 Stunden. Und dann müssen wir wieder zurück in unser schönes, trautes Heimchen, was uns bringt Glück alleinchen. Nehmen wir auseinander. Das Jagdmesser müssen wir herrichten. Interessant, interessant. Wir werden jetzt den See trotzdem einmal ein bissel erkunden. Wenn wir jetzt da von da, da umlaufen und so wieder zurück. Das muss sich ausgehen, irgendwie. So. Na herrlich. In die Hüttn waren mer awwer scho. Nö. Also es wird immer gresser, des Spiel. Des taugt mer voll. Ah, wir waren da schon drinnen. Okay. Gut. Reisen mer weiter. Ja, da waren mer awwer da aa scho herin.